nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara ai shaman chyeju, shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 1 ya laban bat 62 re, Jinghpaw shata maga da praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta Karai Kasang mungga hkaw tsun ai lamang hte htunghking ajet amyu sazet lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Patrick Naw Lang Saw Jat Awng kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai poi nhtoi laban rai nga mali ai. Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai poi hpe ya na zawn galaw ai a marang e, yaw shada ai lam masum hpe e myit dum lu mai nga ai. Nambat langai hta, Ma Yesu gaw anhte shinggyim masha ni a matu nhtoi rai nga ai. Nambat lahkawng hta e, Ma Yesu gaw ga shaka dingsa na tara ni hpe jahten na matu n re ai sha, shakup shatsup na matu rai nga ai. Nambat masum hta, nu Maria hte San Yawsep gaw Karai Kasang a tara hpe kamsham ai myit hte hkan sa ai lam rai nga ai. Ndai bat e, ndai lam ni hpe myit sumru yu na matu, ja chyum mungga ni hku nna anhte hpe shadum ya nga ai. Chyum mungga daw langai, myihtoi Malahki laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 4 hta, Madu Karai Kasang gaw shi a kasa hpe Yerusalem nawku htingnu de shangun dat nna, Lewi amyu na jau ni hte Israela amyu masha ni hpe san seng ya na rai nga ai. Shi nawng ya ai hkungga hpe mung, Madu Karai Kasang gaw sharawng awng ai hte hkap la na ra ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Chyum mungga daw lahkawng, Hebre hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 14 kaw na 18 hta, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu mara, gawng malai hkungga nawng jau ai hkinjawng agyi rai nga ai. Shi nawng ya ai hkungga hpe mung, Madu Karai Kasang sharawng awng ai hte hkap la ai, ngu nna kasa Pawlu tsun da ai hpe mu lu ai. Kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 2, daw kaji 22 kaw na 40 hpe e hti dat yu yang, Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai shaloi, laklai ai mabyin ni byin lai wa ai hpe mu lu ga ai. San Yawsep hte nu Maria gaw Ma Yesu hpe Simeon a lata hku nna, Madu Karai Kasang hpang de ap ya ai. Chyoi pra ai Wenyi lam woi ya ai a marang e, Simeon gaw Ma Yesu hpe mu ai shaloi, myihtoi Malahki tau nau hkaw tsun da ai lam dik wa ai hpe dum chye lu nga ai. Simeon gaw Ma Yesu nawku htingnu de shang wa ai hpe mu ai shaloi, hkungga nawng jau ya ai hkinjawng agyi gaw Madu Yesu Hkristu nan rai nga nna, shi Yerusalem nawku htingnu de shang wa ai gaw, ga shaka dingsa hku nna nawng ya ai jau ni hpe, ga shaka ningnan a hkinjawng aya jaw ai lam mung rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Bai Yerusalem nawku htingnu gaw, Israela amyu sha ni a nawku jawng ni a kanu nawku htingnu mung rai nga ai. Ndai kanu nawku htingnu de Ma Yesu shang wa ai a marang e, Yerusalem nawku htingnu hpe jasan seng kau ya ai lam mung rai mat wa ai. Yerusalem nawku htingnu hpe jasan seng ya ai lam gaw, nawku jawng ni yawng hpe jasan seng ya ai lam mung rai nga ai hte, dai nawku jawng kaw sa du akyu hpyi ai ni yawng mung mara kawn lawt lu ai hte, shaman chyeju hkam la lu na rai nga ai, ngu nna Simun dum chye lu ai rai nga ai. Dai majaw Simun gaw shi a lata hte dai Ma Yesu hpe pawn la nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, "Ninggawn Madu e, na a ga hte maren, na a mayam wa hpe ngwipyaw ai hte ya wa shangun dat nit ga law. Masha amyu myu ni a man e lajang da nna, maigan amyu ni hpe jahtoi dan na nhtoi hte, na a amyu Israela a hpung shingkang a matu rai nga ai, na a hkye hkrang la ai lam hpe nye a myi hte jaw ngai mu lu se ai," ngu nna tsun ai rai nga ai. Ma Yesu hpe mu ai shaloi, Simun gaw Karai Kasang a mauhpa hkye hkrang la ai lam hpe dum chye wa ai gaw, mauhpa mabyin rai nga ai. Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai mabyin hpe mu lu ai gaw, Ana ngu ai gaida jan myihtoi langai mi mung lawm nga ai. Shi gaw mahkawn prat kaw nna, 7 ning du hkra sha madu wa hte nga nhtawm, 84 ning tup gaida da nga ai rai nna e, asak grai kaba sai mung rai nga ai. Shi hta laklai ai lam gaw, nawku htingnu kawn n pru ai sha, lusha gam ai, akyu hpyi ai hte, shani shana daw jau ai hte anga nga ai lam rai nga ai. Shi gaw Israela amyu sha ni a la nga ai Mesia hpe myi hte jaw mu lu ai shaman chyeju hkam la lu ai. Dai majaw shi gaw kabu ai hte Karai Kasang hpe shakawn nga ai mung rai nga ai. Kamsham myit kaba ai, Karai Kasang a ra sharawng ai hte asak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe ana mu ai lam mauhpa mabyin rai nga ai. Ndai bat e Ma Yesu hpe Yerusalem nawku htingnu de ap ya ai poi nhtoi hta myit sumru yu let, wenyi n-gun la lu na matu lam mali hpe tsun dan mayu ai. Langai hta, nawku jawng de sa wa ai masha shagu Karai Kasang hpe ap ya na kumhpa la sa wa ra ai. San Yawsep hte nu Maria gaw Ma Yesu hpe Yerusalem nawku htingnu de ap ya ai. Ma Yesu gaw shan lahkawng a matu Karai Kasang jaw ai kumhpa rai nga ai. Dai Karai Kasang jaw ai kumhpa hpe Karai Kasang hpang de bai ap nawng gwi ai shan a tsawra myit hpe mu lu nga ga ai. Ma Yesu hpe nawku jawng de ap ya ai ngu ai gaw, shan lahkawng tsawra dik ai, manu shadan dik htum ai kumhpa rai nga ai. San Yawsep hte nu Maria zawn anhte mung nawku jawng de sa ai ahkying ten shagu, Karai Kasang hpe ap ya na kumhpa la sa wa ra ai hpe sharin ya nga ai. Anhte a tsawra myit hte ap ya ai kumhpa hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai hpe bai shadum ya nga ai. Lahkawng hta e, nawku jawng de sa wa ai shaloi, tinang a kashu kasha ni, tinang tsawra ai masha ni hpe woi sa ra ai. San Yawsep hte nu Maria gaw Ma Yesu hpe Yerusalem nawku htingnu de woi sa wa ai rai nga ai. Shan lahkawng a makam masham nga ai hpe shadan shaleng dan na matu, nawku daw jau ai amu hta shang lawm ai. Nawku daw jau ai lam gaw, shan lahkawng a matu asak ngu na daram manu dan ai lam hpe shan chye nga ai. Dai majaw Ma Yesu hpe Yerusalem nawku htingnu de woi sa wa ai rai nga ai. Anhte ni mung tinang a kashu kasha ni hpe nawku jawng de sa shagu woi sa ra ai lam hpe, Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai poi nhtoi laban hku nna shadum ya nga ai. Masum hta gaw, misa hkungga hta sa lawm shagu gaw, anhte hkum nan Ma Yesu zawn Karai Kasang hpe ap ya ai lam rai nga ai. Anhte kashin kamun hkam la ai shani hta, anhte a hkum hpe Karai Kasang kaw tara shang ap sai rai nga ai. Rai timung, misa hkungga hta Madu Yesu gaw anhte a myit masin wenyi hpe tawn hkungri hta Kawa Karai Kasang hpang de ap ya nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte hpe san seng ya nga ai, anhte hpe shaman chyeju jaw ya nga ai. Dai majaw anhte ni yawng gaw Karai Kasang hpe ap ya ai amyu masha ni tai wa sai majaw, dai lam hpe myit dum let, shani shagu asak hkrung hkawm sa nga ra ai. Karai Kasang hpe ap nawng da sai amyu masha ni tai wa sai majaw, anhte ni yawng gaw san seng san pra ai prat hku hkawm sa na lit nga ai hpe mung shadum ya nga ai. Mali hta e, anhte gaw Madu Yesu nga ai hpe dum chye na matu, Chyoi pra ai Wenyi a karum ya ai shaman chyeju ra nga ai. Simun hte Ana gaw makam masham rawng ai, Karai Kasang hpe myit mada let hkawm sa ai hte daw jau ai magam hpe tsawra myit hte gun hpai ai ni rai nga ai. Rai timung, shanhte a atsam hte Ma Yesu hpe masha yawng hpe hkye hkrang la na Mesia ngu nna chye lu ai kaw n rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a karum ya ai shaman chyeju hte sha, Ma Yesu hpe Mesia ngu nna chye lu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a hkye hkrang la ai amu hta, ndai Simun hte Ana zawn rai nga ai yu maya masha hpe jai lang ai. Hkye hkrang la ai amu hpe chye shangun nna, masha yawng hpe sakse tai lu na matu lata la ai rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, shan lahkawng hpe Ma Yesu gaw Mesia ngu nna madun dan ai gaw, shan lahkawng Karai Kasang a yaw shada lam hpe hkap la mayu ai myit masin a majaw rai nga ai. Madu Yesu anhte hta rawng nga ai. Masha ni kaw mung shanu nga ai hpe dum chye na matu, Chyoi pra ai Wenyi a karum ya chyeju hkam la na matu, anhte a myit masin wenyi hpe hpaw da nga ga. Hpang jahtum hku nna e, Ma Yesu hpe nawku htingnu de ap ya ai zawn, anhte hkum nan misa hkungga hta ap nawng let, Simun hte Ana zawn akyu hpyi ai, lusha gam ai, tinang a ra marit ai lam ni hpe nyet kau nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara let hkawm sa ai rai yang gaw, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe mu lu na rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai. Amen. Madu hpe ngai shingdu tawn kau sai, tingnyang myit hte sak hkrung ai rai tim, Madu gaw n gaw n wai, ngai hpe lahku ai. Lang hte lang ngai shut hpyi lam dam ai, chyang mang ai hten pyak mara law tim, Madu gaw n ja n hpra, ngai hpe tsawra ai. Madu e, na saw myit grin nga, ngai hpe du du tsawra nga, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, mau na zawn, Madu a tsaw myit wa, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, htak n chye, Madu gaw tsawra nga. Myit tsang hpa, myit kaji lam n nga, Madu a shinglum ai shingni hta ngai kamhpa, Madu sha ngai hpe makawp ai. Madu e, na tsaw myit grin nga, ngai hpe du du tsawra nga, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, mau na zawn, Madu a tsaw myit wa, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, htak n chye, Madu gaw tsawra nga. Madu e, nye makau nang sha, ngai hpe du du tsawra nga, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, si ai hkaraw yubak na hkye hkrang la nga, ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, prat dingsa, Madu gaw tsawra nga. Ngai hpe tsaw ai, ngai hpe tsaw ai, prat dingsa, Madu gaw tsawra nga. Ai, kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Ma Yesu hpe nawku htingnu hta ap ya ai poi nhtoi laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Malahki a laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 4, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 2, daw kaji 14 kaw na 18, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 2, daw kaji 22 kaw na 40, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. ga ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya htunghking aje amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, dai wa sai lamang hta anhte nga la lu ai, n-gun ja wa hte u gaw hkawng rang baw a ga baw kaw na, naw ngam nga ai machye machyang ni hpe bai hti galen ya na nngai. Moi shakawng bum ga ai gaw, htawng ai mi hta htinggaw 10 jan jan majaw nna nga nga ga ai. Yi baw sa yu ngut ai hpang, shani tup yi bau leng di nga ai da. Yi hkru yi hkru sa nga yang, ningsing shanan nna shat rawt shadu, shat sha la, shat makai sha zut, nhtu sha myen, wan shaman sha shachyi lang rai nta na pru wa nu ai. Ninghkaw jan mung pru wa sai, kanu yang kawa hte manaw manang ni mung ga saw ga la, yi hkyen na matu sa wa sai. Yi du yu yang, shanhte hkyen ai yi baw ni gaw yawng hkyen ngut chyalu rai taw nga ai. Yawng gaw grai mau nga sai. Mare ting hkyen ai yi hpe kalang ta hkyen da ya ai wa gaw kadai i? Myi lau lau ai kun? N-gun ja wa gaw yi bawng ding na, yi hkap wa gaw gaw lapai htan let seng kaleng boi yup ahpa nga ai hpe mu manu ai. N-gun ja wa bungli n hkring n sa galaw wa sai. Bungli galaw ai majaw, naimam sut, yamnga sut ni lu wa sai. Lu su ngam mu ngam ai wa yang, manawn masham nga wa sai. Ya lalaw ma ni gaw, n-gun ja wa, lu su ngam ai wa ai hpe grai manawn wa masai. Lani mi hta shanhte ni gaw, n-gun ja wa hpe shat sha shingjawng na matu saw shaga mu ai. N-gun ja wa gaw, hkau ni e, ngai ram sha ja ai wa hpe shat sha shingjawng ga nga ai gaw, ninghteng she sum man law, ngu nu ai. Rai tim, lalaw ma ni gaw, shingjawng yang she kadai dang na chye ai, ngu agraw mu ai. Shat di lahkawng dun da sai, lalaw ma ni gaw, shat di langai mi pyi n ma sha ma ai. N-gun ja wa gaw, shi hkrai shat di langai nyawk di sha kau nu ai. Shat sha shingjawng ai hta n-gun ja wa dang sai. Rai tim, shingjawng ai lam gaw dai hta n ngut shi nga malu ai. Tut nna, hpunlung shingjawng na matu bai tsun wa sai. N-gun ja wa shanhte lalaw ma ni hpe shawng lung shangun nu ai. Lalaw ma ni gaw, hpun lakung du hkra sha lung ngut nna bai yu wa ma ai. N-gun ja wa chyawm gaw, hpun lakung lai nna lakying de du wa sai. Chyawm tari lakying de du hkra sit lung dat yang, n myit mada ai u gaw hkawng-rang, u di hpum nga ai hpe wa magra hkrup nu ai. U gaw hkawng-rang mung, shi a di manya ya ai shadu nna, jawng kaja achye dat nu ai. Ya n-gun ja wa myi achye tut na, myi machyi masai, myi amam nga ai ten, shi lagaw kabye na, lakyin, lata, lashum na shara ni hpe atsawm n mu nga sai. Kabye shara mung hprai mat, lashum shara mung lakying jahkraw bai ang, n-gun ja wa hpun kaw nna lut hkrat wa sai. Ya lalaw ma ni gaw, hpun ninghpang hta hpun du mayoi nna jun da mu ai. Dai masawn hta n-gun ja wa salum hkru rai ju hkrup sai. N-gun ja wa si machyi hkam sha nga sai. Shi nsa hti na hpe shi chye sai. Dai majaw, shi a n-gun hpe ginhtawng jaw da na matu, nbung hte hka hpe shaga nu ai. Shing rai, nbung hte hka gaw n-gun ja wa a n-gun ginhtawng lu la masai da, mungkan hta n-gun ja dik gaw nbung hte hka re ai nga ma ai. Shanhte grai kamhpa ai n-gun ja wa si ai majaw, mare masha ni grai yawn nga ma ai. Shi hpe sat ai gaw, u gaw hkawng-rang rai nga ai, nga nna mung kam ma ai. Dai majaw, shi a moi mang taw ai shaloi, u gaw hkawng-rang baw hpe htau nna, baw hta tawn ya mu ai. Hpang daw de ningbaw ningla ni hpe shagrau na rai yang, u gaw hkawng-rang baw hpe shagup ai ladat nga wa masai. Du magam ni si ai shaloi, ta-u hpe mung u gaw hkawng-rang baw a hkrang la nna tawk wa ai hpe chye lu ai. Shing rai, dai ni na ten hta manau grup daru ni hta mung tsat lang ai hpe mu nga ai. Ndai maumwi machyun hpe hkan nna, shat sha hkru hpungdu chyu ngu ai ga malai nga wa ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai ap dat la lu na ga ai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.